Ba kansara bagambire ebi omu budget conference ya disiturikiti y'Isingiro kandi babuurize kana na kataano ahabw'enki enguuto omu bicweka byabo zitari mu mbaririra y'omwaka ogurikwija hamwe n'ezo ezakozirwe binkwatiire ki. Kwonka nyowe nikintangaza kushanga ngu omu engineering omuntu ayemerera ngu egyo enguuto ekozirwe na feel egiri aheeru aho. Two, enguuto ei bakweta Kikyere Kagogo obu His President obwa Muzeeyi Bamanywa obu yaafa bakagradinga bagyenda bakoma aho kwa Muzeeyi Kayonza hati nibeereka ngu enguuto ekawa miliyoni 40. Sincerely n'ekintu ky'amazima. Orutindo rwa Kanguuzi. Ahabw'okuba entindo zoona zikafa zaaho, niko kahanda kasigaire. Mukatugira ngu muriyo nimwenda kuhakora then abantu babe nibakirabaho. Kwonka na hati naareeba tihaine ahu erikugira ki, Kanguuzi teine ahu eri. Omu kugamba kwa mukuru wa disiturikiti y'Isingiro, Aaron Turahi, ashoboreire ba kansara ngu enguuto ezitakakozirwe, disiturikiti teine sente zaazo kandi ngu ezitakahwire kukorwa niziija kukorwa. Twareebire abantu baawe bataireho kuraba, twateekaho akasente kaitu kakye ka road fund kugira ngu abantu babe barabaho, but it is still in Dr Nick Phase 2 and a priority. Kwonka tinkumanya ahabw'enki gavumenti neekora ebintu ebitarimu sente nyingi kandi ekimara ebinagaho. So Mister Kyaka nooza kunshoborora aha maizi ago kandi noogamanya. Chairman Turahi aine amatsiko ngu ebitongore nka Dokita Deep hamwe na Smart Agriculture n'ebindi nibyija kuhweraho disiturikiti okukora zimwe aha nguuto na munonga enaingwa. Obu obuguuto bwa Kabumba, Kaburara, Banyarwabishaari ebyo byona itwe nka disiturikiti obusente bwaitu obu twine waabukwataho ngu oze kukora aha butindo obu, eki nikimanyisa ngu sente ya bajeti ya disiturikiti yoona waagimaraho. Aho baryaterwa oruguuto rwahwire kandi aho barataakire tirukahwire, pipes tizikagiiremu na maramu teragiiremu. Mbwenu oruguuto turwine engineer. Obutagira byoma by'okukora enguuto n'emwe aha nshonga ezirikuteganisa disiturikiti y'Isingiro okukora enguuto. N'ahabw'enshonga egi, Chairman Turahi naashaba gavumenti okubirukangirira n'ebyoma ebirikumara kibahwere okukora enguudo zaabo. Omugandi, mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kiruhura disiturikiti arabwire abakozi ba gavumenti abatarikukora mirimo yaabo. Ebigambo bya chairman nibyijaho bwanyima ya kanso ya disiturikiti ya Kiruhura ahu commercial officer ashomire ebikozirwe beitu chairman akanga ngu ebyabaire nashoma tibyo bikozirwe. Ensonga zenye zitwine family and circle leadership due to migrations or loss of interest in leadership, especially commitment, IT knowledge. So baija bakatugira emyoga twahika ahari 1,000,000 na 2,000,000. PDM twahika 11,000,000,000 na 700,000,000. Yes, we have received these funds. Madam Subi, but are we following on these people who have received these funds? Chairman Mukago na Speaker borekire okutangara ngu bamwe omu bakozi tibarikumanya myoga yaabo omu byanga ebi barikujwekyera. Hati itwe abakuza omu field tugwereirwe akabi. Omwe noshangayo n'owomurika ori stuck otaine ekyokubaasa kukora. So we need capacity building for these people. If it means nyowe kuronda consultant akaija akabashomesa on my bill. Gamwe omu mashomero agakozesa kubi sente ezo, waazayo okazikurata noogwerwa akabi. Mbwenu ninshaba ngu education mutuyambe muturondere report erikukwata aha 10 millions ezi twahaire amashomero tumanye value y'esente ezi twaheereize. Kwonka wareeba ebizibu ebikiriho nk'amashomero agakiri kubi, nabwo nitwija kugateeraho oburyo okureeba ngu nesente nkye eziriije mpora mpora nitukora ki, nitugakora. Ekyakabiri eky'abashomesa nakyo nituriyo nituhandiika abashomesa bakugyenda, bagyenda nitubagaruzaho. Omu kanso egi kishangirwe ngu bumwe aha buheereza nk'okutunguura amashomero, enguudo n'ebindi bigurukizibwa amaisho. Injiniya w'enguuto yaatugambira ngu aine naakora enguuto kandi ninzireeba ahabw'okuba buri mwaka ninvuga peteroli na diiziro ya 17,500,000 omuri Kiruhura yonka. Nka disiturikiti ya Kiruhura eine kufa aha bintu bya kukuratirira ebintu byayo ebi erikuba ekozire. Ebintu ebi obumwe ku birikuba bitakuratiriirwe, kwonka nyowe side emwe ningyegyekyerera enguzi. Haaba harimu enguzi, ebintu ebimwe nibibaasa obutakikiirira. Abaana baitu abari Kashwa, they are with mild disabilities. They see. Konka n'abaana abaine oburemu obukye abukugyendera omu baana. Mbwenu ripoota egi ow'eishe-emwe tihaine obu erareebekire abaine severe disabilities kugira ngu tusubmitinge that information to the ministry tutungye facilities. Omugandi, embaririra y'omwaka 2025-2026 ahabwa disiturikiti ya Kamwengye etandikire kwetebeekanisizibwa. Empungi nizishaba kuteekwa omu mbaririra egi na munonga okuganyirwa omu puroguraamu za gavumenti. The little money that we are getting under CG, even those that we will be lucky to get a substantial portion of local revenue, let us plan to ensure that we take our pieces of land. Omu mbaririra egi, eby'amakorero, obuhingi, obwegyese n'eby'amagara nibyija kwongyerwamu amaani. The infrastructure programs, the NRM manifesto, the various presidential directives that are given, the NDP4 that we are saying we are transiting, which is starting this financial year. Advocate for rural electrification for some counties with no access to the national electricity grid. Increasing household incomes through the parish growth model interventions. When you presented about PDM, I never had even at least one refugee that is going to benefit under PDM. Okuganiira oku okw'okwetebeekanisiza embaririra ey'omwaka 2025-2026 ahabwa Kamwenge District etabiremu ebitongore bitari bya gavumenti, ba kansila, empabuhwezi n'abakozi ba gavumenti. Schools, lack of playgrounds and co-curricular materials, we still face those, though we are trying to move forward. Lack of enough desks, lack of resources for capacity building, especially school management committee. Polytechnic Theatre Divisions, we want to upgrade health center, this one, health center 4, we want to procure more smartphones and actually establish a health center 3 in every sub-county and every town council. Gashakwa Ruth Nuwamanya, Paul Turyamureba na Anthony Atwine.